Chun hi Bible cacang pakhat pahnih te kha voi dang tawn bantukin kaa thim lo. Kaa thim lonak a ruang cu kha Bible ca theng te kha chim loin kan Bible ca chung ummi ka duhnak paoh kha kau deuh tam deuh tu rel ka duh caah khan si i hramthawknak zongah Bible ka rel lai lo. A tlangpi in tuchun ah hin thazaang la ṭi usih ti ka duhmi cu Mirang holh cun think and thank timi te a si. Think and thank. Ruat hmanh na lawmh ko lai ti hi a si. Phundang ka chim siah cun thankfulness thankfulness biafang pakhat te lawng aa dang nain a biapi tuk a hmasa le a hmanung um. Thankfulness mean thankfulness. Naa lawmh khawh Pathian na lawmh khawh timi cu na ruah caah a si khua na ruah caah a si. Na ruah set ahcun naa lawm ko lai ti hi tuchun ah kan thazaang siseh ti ka duhmi a si. Phundang ka chim si ahcun naa lawmh khawh ve lo Pathian na lawmh khawh ve lo si ahcun Pathian dawtnak na ruat set lo tinak a si. Unthankfulness mean unthankfulness. Naa lawmh lo cu na ruah set lo caah a si. Na ruah set ahcun naa lawmh naa lawm ko lai. Think and thank. Ruat hmanh i lawmh Pathian lawm tuah ti hi hmunkhat te thazaang la ṭi usih ti ka duhmi si. Mah biafang te a rak hmangtu hi a min hmai ah Sir timi upatnak an rak pekmi Moses Montefiore timi Judah mi pa nih an chungkhar tinhmi family motto ah a rak i chiahmi a si. Amah hi kan hnulei kum zahnih hrawnghrang ah khan Judah mi pem a si i atu Italy ram ah khin a chuak i England London khua i a pem i a ṭhangmi pa a si. Kum za le kum khat tiang a nung i kum 40 a si hrawng tiang hi Pathian dawtnak thuk pin a thei lo. Pathian sia lunglawmhnak bia a chim theng lo. Sihmanhsehlaw kum 40 le kum khat a si ah thongkhat zagiat kum 20 le kum 7 kum ah hin an khua an ram taktak a simi Jerusalem khua Zion khua a va tlawng. An pupa hna tuanbia Pathian lam a hruainak hna kong a ruah. Cu chung mipem a si i Europe ram ram nuam ram ṭha ram ṭhangcho ah Pathian a thluachuahnak rel cawk lo a pekmi kha ṭha tein a theih tikah a kir le cangka cun Pathian kha voi dang nakin a thangṭhat pum ah a bau bel lo Pathian kha a pek a pek lengmang i mah hnu ahcun an family motto a chiahmi cu ruat cun lawmh ti kha si. Lawmh timi le lawm aa dang mu. Thinlung lawmh sawhsawh lawmh timi cu Pathian lawmh kha ka chim duhmi si. Think and thank timi kha amah an chungkhar family motto a chiah i Pathian zong nih aa lawmhnak in Pathian a pekmi chung thluachuahnak a pek thluachuahnak a pek i anmah England lawng si loin atu America ram ah hin New York khua te hna atu Chicago te hna khua tampi ah hin mi vialte ca a ṭhami sii-inn ti bantuk sianginn ti bantuk thil ṭha tampi a tuahmi a si i atu Judah ram khualipi Zion khua Jerusalem khua khuapi a si ṭhan khawhnak hnga ding caah an ram dawtnak hnga ding caah tangka zong tampi a pemi Mirang holh cun philanthropist an ti hna i mi vialte ca ṭhatnak a tuahtu pa ti an ti i a min hmai ah pastor zong a si lo Pathian rianṭuantu zong a si lo nain Sir timi min an pekmi Pathian mi a si i cu pa nih a chimmi te cu tuchun i tlang ka hun i tarmi hi a si. Keimah ka nunnak kaa ruah ve tikah hin Pathian nih kan dawtnak ka ruah tikah a lian ngan tuk. Ṭha te ka ruah setmat lengmang tikah ka narrative ka tuanbia pakhat hnu pakhat ka hlat lengmang tikah hin Pathian i a kan dawtnak ka ruah tikah a lian ngan tuk. Kan chungkhar voi tampi kan nupa fual kan mitthli thla kan cam caan tam tuk. U le nau hna, na ruah ve ahcun naa lawm ko lai ti ka ruah. Naa lawmh lo cu na ruah lo caah si ko lai. Pathian na lawmh lo cu na ruah lo caah si ko lai ti ka ruah. Tuchun ah hin cute cu thuk khun in ruat usih ti ka duhmi a si. Kum 17 a si ah Nobel daihnak laksawng a rak cotu ka chim cang kha. Malala nih Maw Bawipa thla ka rak camnak cu ka rak hngalh khawhmi cu ka khaan hi a niam deuh vak i lehmah pakhat te khaan san deuhnak rak ka pe tiah thla ka rak camnak an Bawipa. Atu cu ka sang tuk cang i ka ngan tuk cang i van nak khin ka sang deuh. I'm as high as the sky. I'm so high. Atu cu ka sang tuk cang. Lema pakhat te lawng ka ṭhen tiah kan ti ko nain Bawipa atu cu van nak sang deuh na ka tuah caah Bawipa ka lawm tuk tiah rak ti. Ule nau hna kei cu Laitlang ka rak um lio i seiku ka rak zin khawhmi kha lemah pakhat hrawnghrang lawng ka rak hmuh. Sihmanhsehlaw nihin ka dirhmun, nihin ka sining ka zoh tikah cun van tluk sang in Pathian nih a ka santer, a kan cawi. Pathian sinah lawmh lo a ṭha lo ti hi tuchun ah hin thazaang pe usih ti ka duhmi si. Cutah thil pathum in tawi nawn tete in tuchun ah hin kan ruah ding ka duhmi cu zei ruang ah dah Pathian cu kan lawmh lai timi kha pakhatnak ah why do we give thanks? Pathian zei ruang dah kan lawmh timi kha pakhatnak kan zoh hna lai i pahnihnak ah cun how do we give thanks? Pathian cu tin dah lawmhnak kan pek lai ti kha kan chim lai. A pathumnak ah cun what benefits we are to receive from giving thanks? Pathian sin lawmhnak kan chimnak chungin zei bantuk benefit ṭhatnak dah kan hmuh timi kha kan chim lai i a chim lawng chim i ngaih lawng ngaih si loin kan nunnak a si ve taktak ahcun kan nunnak zong kan hman hna lai ti kha Bawi Khrih min in kan sawm hna. Nunnak chung i ṭihnak, phannak, launak ti bantuk hi a let hran a karh an ti. Tangka tam deuh deuh hmuh tikah, income tam deuh hmuh deuh hmuh tikah hin kaa lawm lai te na ruah siat a si lem lo. Pathian hi ka minung kan nunnak chung hmunhma a lak taktak lo le zeizong vialte Bawipa sin a rami si tiah Bawipa kan lawmh khawh lo ahcun lawmhnak taktak um lo ti kha cu research nih cun a langhtermi a si. Psalm number 4 cang 7 ah Maw Bawipa lawmhnak na ka pekmi cu din awk zu tampi a ngeimi le ei awk rawl tampi a ngeimi an i lawmhnak nakin a ngan deuh. Aa lawm lomi cu lawmh a hmang lomi kan si tinak a si ko lai. Pek siang lomi hna kan si caan kan i lawmh lo a si men ko lai u le nau hna. Lawm hmanh naa lawm hrimhrim lai ti hi tuchun ah hin pakhatnak ah chim ka duh. Pahnihnak ah cun zei ruang dah kan i lawmh lai? Amah nih nunnak a kan pekmi a si caah hi kan nunnak ruang han kan i lawm lai. Salm caṭialtu pa nih Salm number 139 cang 13 cang 14 cun ka pum chung thil vialte hi nangmah sermi an si dih. Ka nu pa chungah ka semtertu cu nangmah na si. Hi bantuk thil thuk le khuaruahhar a simi thil ruang han Bawipa nangmah cu kan lawmh. Nangmah nih na ka ser i ka chung nunnak vialte khuaruahhar a simi ruang Bawipa nangmah cu kan lawmh. Keimah kong i khuaruahhar a simi thil le nangmah nih tuahmi thil kong a simi hna kong ah hin kan lawmh. Nangmah na ka hngalh dih cikcek ko. Minung hi nikhat ah voi thong 20 le voi thum kan thaw kan chuah ti si a tlangpi in mu. Ti kan dawpmi hi voi thong 20 le voi thum a si ti si. Voi hra na saṭop ahcun voi thong 20 le thong thum cungah khan voi hra te vun zuk law voi hra na thaw na chuah khawh lo si ahcun na thi dengmang cang tinak a si. Kan thluak ah hin brain thluak a thiammi pawl nih an chimmi cu billion 20 hrawng nerve cell um. Billion 20 cu hei tuak a tam tuk chim cawk si lo. Kha vialte kan mit kan hmuh khawh lomi thahri vialte pakhat pahnih te an i palh i a ruh a si ahcun abnormal asilo trauma sorry, okay, coma zeihmanh hngalh lo ummi khi bantuk khi si si ko. Cu vialte i pah lo te ningcang te kami thil khuaruahhar vialte Bawipa nangmah cu kan lawmh ee. Ka fanu kan hnu le a zaw thla kan cam a mitthli he thlacamnak a cah. Kan dam lio ah hin cun zawt a ṭhat lonak le a harnak kan hngal lo ti. Ka zaw i ka ṭhawng ngai ko nain a thawh hmanh ka tho kho lo ti. Ka zun hna ka vun zung kho lo ti. Rawl thawthaw nan ka pekmi ka ei kho lo ti. Aw, Pathian nih a kan pekmi zeitluk in dah a sunlawi ti nunnak a sunlawi ning kha fiang tuk in ka hngalh Bawipa kaa lawm tuk ti. Kan ruah set ahcun unau hna lawmh awk lawng te a si. Cucaah Bawipa hi a ṭha. Psalm number 56 caang ruk ahcun Psalm number 54 caang ruk ahcun I give thanks because you are good. Bawipa nangmah cun na ṭhat caah kan lawmh. A ṭhami Pathian a si caah kan lawmh a ti. Bawipa ṭhatnak hi na hngal ve maw ti hi hal kan duh hna. Bawipa ṭhatnak ang thal sasai lomi Khrihfabu i komh tuk hi lunghuh zi buainak zong si kho men. Bawipa ṭhatnak kan hngalh setset si ahcun kan nun hi a ṭhanter hrimhrim lai tiah ka ruah. Reverend Chris Wall timi pa sinah han tlangval pa te pakhat a va kal i ka nunnak han thluachuahnak hmuh ka duh i pastor pa thla na ka campiak kho hnga maw? Bawipa nih thluachuah rak ka pe selaw ka hmuhmi chungin cheuhra cheukhat cu tling te bak in Bawipa cu ka pek lai a ti. Ngah ko kan campiak lai ra a ti. Chris Wall cu thla a campiak. Cu lio ah cun dollar 40 income hmuh i dollar fangli tha ten Pathian nangmah cu kan pek lai a ti i thla a cam. Pathian nih thluachuah a pek ciammam i a let hra a let 100 tiang an hmu. Thlakhat ah dollar 500 lengmang pek a hau cang. Fangli lawng a pekmi kha dollar 500 pek a hau cang thlakhat ah. A siang ti lo. Pastor pa, bia ka rak i kammi kha na khirh ṭhan kho hnga maw? Tam tuk deuh pek a hau i ka pek khawh ṭung lo a ti. Ah tlangval pa ra ko kan campiak lai, ngah ko a ti. Cutin na ka campiak lai ti. Cheuhra cheukhat cu Bawipa ta a si caah cheuhra cheukhat tam deuh pek hi a ṭih caah hlan lio income te 40 kha pe ṭhan ko tiah thla ka cam lai ti. Ai pastor pa ka duh lo kha kha ca an ṭialmi tak an ṭialmi a si. Unau hna Pathian thluachuahnak kan pekmi kan hei ruah tikah hin Pathian te hna cheuhra cheukhat te hna kan hei sian lo khe tuak hmanh u. Hi tluk in thluachuah lian ngan kan cung han ruah bantuk a vun surtermi ah kan sian lomi hna ka vun ruah tikhan ka khuaruahhar tuk cu. Bawipa cheuhra cheukhat nak tam deuh te cu kan pek khawh zalnak ding ca ka bawm ko ti kei thlacamnak a si. Christmas caan kan phan lai. Voi tampi kan u kan nau bawmhnak e kan ti Christmas caan ah cheuhra cheukhat a ṭum tiah Khrihfa upa nih an ti tawn. Ka khuaruahhar tuk. Zeidah aa sai ka ti. Laitlang lei kan cheuhra cheukhat kan ṭumter si ahcun hrol kan si tinak a si. Kan tuah khawh le kan tuah kho lai, kan tuah khawh lo le kan tuah lo ko lai. Pathian ta cu Pathian ta a si, kanmah ta a si lo. Pathian sinah lawmhnak kan chim dingmi kan ruah sian ahcun unau hna a tam tuk ti kha ka chim duhmi cu si kha kong peknak kong ka chim duhmi a si lo. Pathumnak ah maw Bawipa na ka khamh ruangah hin ka lawm a ti. My heart is happy because you save me. Psalm number 30 Psalm number 33 ahcun Bawipa na ka khamh cah ka lawm. Vawlei cungah ngandamnak kan hei hmuh lo hmanh ah khin kan ruah bantuk thluachuahnak kan hei hmuh manh lo ah khin a kan khamh i zungzal nunnak kan pek ruangah hin kan i lawmh tuk ding a si. Cu lawmhnak cu zeihmanh nih a phak lomi lawmhnak a si. Income zong hmu hlah ning law, cancer zong in zaw ning law, Bawipa sin an kaa lawm kho rih ko lai tiah ka ruah. Zeicah a ka khamhnak fiang tein ka hngalh caah a si. A ka khamhnak fiang tein ka zumh caah cu chung na chuakmi hnangamnak kha ka nunnak ah um caah a si. John Wesley cu vawleicung pumpuluk thawngṭha a khahtertu pasal ṭha a si. A min an chim zungzal nan theih lai. Kum 20 le kum khat a si Oxford fianginn a kai tiang ah hin Oxford University a kai tiang ah hin Pathian sinah aa lawm kho tuk lo an ti a kong an ṭialnak ah. Voikhat cu Porter umsartu kan ti ko lai cu umsartu sifak pa te pakhat kha Khrihfa ṭha ngai kha va ton i a zoh tikah khan mi sifak bak a si. A sifak ngai. Na ngaihmi zeidah hal ti jacket zun khat te ngai cu pa cu Porter pa cu. Asinain aa lawm tuk. John Wesley a lung si tuk i interview a tuah. Kan fale khan an dai deuh lai mu. Okay. Attention here please. Len pum tikah khan hna nan chet lai lo ti kha ti theng kan ceih mu. Okay. A halmi cu ziah mah tluk sifak pa nih naa lawmh khawh a ti. I thank God that He has given me life and being. Nunnak, zungzal nunnak a ka pek ruang Bawipa cu lawmh lo cun ka um khawh hnga ka lawmh lai ta. A heart to love, to love him. Amah dawt khawhnak thinlung a ka pek ca zong ah hin kaa lawm tuk cu ta a ti. Above all, a constant desire to serve him. Hi ka rianṭuannak, um ka sernak income tlawmpal te hin amah rianṭuan khawhnak lam ah ka on piak, amah rian ka ṭuan ca zong ah pei kaa lawmh tuk cu ti. John Wesley cu na lawmhmi pa kong cu ṭha tein ka hlat lai ti i a nunnak aa lawmh taktak ve tikah cun cu aa lawmhnak cu thawngṭha phuan i vawleicung Methodist Khrihfabu vialte an pa cu John Wesley a si. GCBC hi Bawipa nih a kan khamhnak han kan i lawm kho maw ti hi ka nolh lengmang ko lai. Naa lawmh khawh lo ahcun i lawm hlah. Na lungre theih. Pastor zong kan chim tuah lam kan kawl lai. Ka lungre theih deuh tikah hin kan lenmi hna chungkhar cu ka ti tawn hna khi kha pastor te hi mah pastor te crusade camping tuah ngai a har deuh. Nan duh si ahcun chim u caan kan suai lai. Khrihfa upa zong hi atu han kan i lungkhat tuk. Zeizat tangka ni zongah pakhat thlarau nunnak caan biapi tuk ka ti zungzal. Kan i bawm lai. Bawipa nih a kan khamhnak kan i lawmh ṭung lo ahcun tuchun i kan tuahmi zong hi a lak a si kho men. Kan Khrihfa labu 136 hi ka duh tuk. Calcutta i Tiatuci a ṭuan i a hnuah Bible Society a ṭuanmi pa Whaley nih a phuahmi hla a si. 65 a si lawngah a thi. 65 tiang lawng a nung a thi. A hnu le a nunnak cu a khi a cianmai hi a ṭha lo ngai. Cucaah hla phuahmi pakhat ah khin vun vei hmanh law zaang a dermi ka pumsa nih zawtnak kha tong hmanh seh. Khi thi chungah ka pil ahcun lungdai tein ka thi lai. Pakhatnak a zeiti Bawi Jesuh thi a chuakmi cu keimah ca sung bik ṭihnak le sualpalhnak chungin ka thlarau aa din cang. Kan sualnak ruang kan ṭihnak hin hell ah kan kal sual lai ti hna kan ṭih tuk sual maw? Cu ṭhihnak ṭihnak chung cun Jesuh Khrih khamhnak thisen chungah hin naa din taktak maw ti hi hal kan duh hna. An sualnak le palhnak vialte ka ngaihthiam cang hna lai. Annih caah ka fa a thi tiah Pathian nih a ti. Annih ca ka fa a thi, anmah sual ngaihthiamnak ding ca ka fa a thi. Ka khamh cang hna lai. Ka khamh cang hna zungzal nunnak ka pek cang hna tiah a ti. Maw khuaruahhar tiva a luang a kan khamh bawi chungin van phak tiangin ka hla ṭha cu thisung thletmi kong hi a si. Bawipa khamhnak chung aa lawmmi member lawngte kan i fun ahcun kan Khrihfabu a ṭhang ko lai ti ka cu ka chim zungzal ko hi. Kan i lawmh khawh ṭung lo ahcun luhmuh Jesuh kan i funmi cu tlawmpal ah tlau te lai, lo te lai. Kan i lawmh taktak ahcun cu lawmhnak chung a chuakmi midang theihter zong kha kan duh lai i kan nun zong kha cu zungzal nunnak thawngṭha thei lo hna ca kan phum lai. Khumvoi hna cun ka ruah ngaimi cu mission consultation kan ngei lai, zeitindah ngan deuh rian kan ṭuan lai ti kan ruah hau ti hi ka ruahmi si. Kan thawhlawm tinga kan hmu Pathian dawtnak thawngin har le fe ten rian nan ṭuan i nan ṭuanmi chung tein Pathian nan pek i Pathian thluachuahnak kan piak kan pek. Kanmah ei le din sawsawh ah lo ding kha ka siang bak lo. Zungzal nunnak a thei lo hmanh an theih lai. Kha kan pekmi lawng hlah. Nifate thla fate in kanmah chungkhar cio zeitindah Jesuh Khrih dawtnak midang kan cheuh khawh hna ti kha kan mission zong aa tel kha. Cucaah kan i lawm maw ti chim ka duh. Cucaah cun tuchun ah hin Pathian a kan dawtnak ruat usih ti hi a dot khatnak te vun chim ka duh i zanlei pum zong kan ngeih lo caah theihthiam zia vun thiam pa ko sel ka peh rih lai mu. I Marun nih Bawipa nih a kan dawtnak ruat ve hmenh timi hla a kan sakpiak lai. Kan zapi te kan dir lai. Kan mit kan i chinh lai i Bawipa nih a kan dawtnak kha kan ruah cio hna lai. Na duh sian na lung chung te na chuak lo Pathian sel umnak bia kha ngan pin chim ti kha Bawi Khrih min kan sawm hna. Marun hlasa ding kan sawm i cucaah hika han ka telh hrimhrim mi si keimah hrimhrim zong nih kaa thim mi si i nan vun ruah cio na kha ding ca khan Bawi Khrih min in kan sawm hna. Kan zapi kan dir lai, kan mit kan i chinh hna lai i hla sak lio ah khan Pathian dawtnak kan ruat hna lai mu. Bawipa dawtnak hi ṭha tein ruat ṭhan hmanh. Zapi kan ṭhu lai. Ni lawm tuk. Zeitindah Pathian silawmhnak bia kan chim lai? A pakhatnak bik ah amah kan biak hi Pathian silawmhnak kan chimnak a si. Thlathiang Pathian kan thangṭhat hi amah Pathian sin lawmhnak kan chimnak a si. Pathian thangṭhat kan duh lo cu Bawipa kan cungah na ṭhatnak hi ka thei lem lo, ziah ka rel lem lo kan tinak khi a si. Kan Baibal ca chungah hin Pathian hla sa ti kan hmuhnak Baibal cacang pakhat ti cu Zephaniah dal thum cang hlei sri a si. Kan Lai Baibal ca hin cun a lang kho deuh vak lo. Lunglawmh au thawng he an lawmh lai. Pathian nih lunglawmh au thawng he an lawmh lai ti si a khat ko nain Mirang Baibal ah cun He rejoice over you with singing loud about you. Nangmah lawmhnak kha nangmah cungah aa lawmhnak kha hla thiang bak hin a sak lai ee ti. Tichin suchin han takuah tin hnaih wan mioh domu ling mi kawl ah cun a ti. Tichin suchin han takuah Pathian hi kan ca hin hla a sa hmasa. Hla timi a sullam cu love language ti Mirang nih an ti i dawtnak holh a si. Minung kan holh nih kan chim i tlinh lomi kha dawtnak kan hun langhter tik i kan sakmi kha lapsawng cu a si. Hlasak thiam hna nih lapsawng an sak an nungak an helh si ahcun zeitluk in an thinlung a kheh khuai nan theih ko khi. Pathian nih a kan dawtnak kong hi a holh hmanh a tlinh lo i hla khin dawk a sak cu ti khi a chim duhmi a si. Kannih kan rian cu Bawipa kaa lawm tuk tiah Pathian sin i lawmhnak kan hei sak le Pathian kan biak hi Pathian sin i kan i lawmhnak langhternak cu a si. Cucaah Kolos dal thum cang 16 ah thangṭhatnak hla, Pathian biaknak hla, hlathiang kha sa hna u. Pathian kha lawmhnak in hla in thangṭhat u. Paul zong hi hlasak a thiam le thiam lo cu kan hngal lo nain thlathiang Pathian thangṭhatnak kong tampi a chim. Singing Psalm, hymn a hman rih. Psalm zong a hman, hymn zong a hman, spiritual songs, thlarau hla in ti khi sanga holh ding cun hrilhfiahnak caan kan ngeih lo caah cun Pathian thangṭhat ding kha Cathiang nih a kan fial. GCBC Pathian sia kan i lawm maw lawm lo ti kan i hngalhnak cu zeitluk in dah biakinn thiang kan panh tin hin a langhter ko lai. Zeitluk in dah Pathian biak kan duh ti hin a langhter ko lai. Zeicahdah Pathian biak hi kan in forh lengmang hna. Pastor rak kan zoh lengmang u ti khi si lo dakaw. Bawipa dawtnak kha ruat tuah, Bawipa lawm tuah ti khi si. Cucaah kan mit a kuh tuk lio ko zongah Bawipa biak hi a ngan bik ah cheu si. Bawipa sin lawmhnak chim lo zarh khat chung tin a nunnak na lanhter khawh lai. Bawipa sin thlacam lo tin a nunnak hi lam na ka hman khawh lai ti i thangṭhatnak le amah Pathian biaknak hin Pathian sinah lawmhnak kan chim lai. A pahnihnak cu pekchanhnak in Pathian sinah lawmhnak kan chim lai. Psalm number 50 cang 20 le cang thumnak ah cun kan Lai Bible a leh ning he aa dan deuh caah These, sorry, those people honor me who bring me offering to show thanks. Lai holh ka vun leh sia cun a ka upatmi nih cun an i lawmhnak langhternak ah pekchanhnak an ka pek. Ka cung i aa lawmmi hna, keimah a ka upatmi hna nih cun an i lawmhnak kha pekchanhnak in an langhter. Mirang holh cun a fiang tuk to show thanks. Kan i lawm ti langhternak kha ding caah khan laksawng an ka pek. Bawipa cung kan lawmhnak langhternak cu pekchanhnak in a si. Kan i lawm kan ti ṭung pekchanh kan sian lo cun kan i lawm taktak lo tinak a si ko lai. Pastor nu zong nih a kan relpiak cang khah. Phungthluk bia dal thum cang kuan cang hra ah Bawipa na chawva le theitlai hmasa bik hna in upat tuah. A hmasa bik hna in upat tuah ni kan chuahmi hi Bawipa kan i lawm tuk tiah kan sungun kan chawva ten Bawipa kan lawmhnak kan langhternak kha a si. Leviticus dal 23 thumnak ah cun hitin a ti. Israel mi hna sinah hi bangin va chim tuah. Nannih kaan pekmi hna ram chungah nan luh i rawl nan ṭuan tikah nan rawl ṭuanmi theitlai hmasa bik phal cu tlangbawi sinah nan ratpi lai. Pathian cu ei tun vawlei a hmuh si lo caah tlangbawi sinah khan nan ratpi lai. Phundang ka chim sen the first part of your income, the first part of your portion, the first part of your blessing must be brought to the Lord. It's mean blessing come from the Lord. Zeizong vialte a ratnak Bawipa sin a si ti a langhtertu a si. GCBC zong hi lunglawmh awk tuk simi cu kan first pay check tiang Pathian sinah kan pek. Kai zong ka pek ve ko khah. GCBC ah thlahlawh nan ka pek hmasa bik cu zingku pa sinah ka pek ṭhan ko. Bawipa ta a si ka ti. Kan income a luh le cangka kan pay check a luh le cangka in i ruat hlah. Na khuasaknak kha ruat hmasa hlah. Bawipa pe cucu keimah cawnpiaknak si lo. Bawipa nih a kan cawnpiakmi a si. Cuti Bawipa sin lawmhnak pekmi cu Bawipa nih promise a kan pek. Give and promise. Mu pe a kan ti hnu ah khan promise a kan pekmi cu zeiti cun nan rawl inn cu khat thluahmah an um lai nan mitsur nen nak khor cu mitsur ha an liam lai. Vawlei cung an Bawipa a pe tuk i aa ngaihchih timi an um bel lo cu ka khuaruahhar mi cu. Kan hnu le ka chim cang kha ka nolh ṭhan hmenh lai. Vawlei cung American ram zong mirum taktak William Kawlkaih New York khua zong ah khin university nganpi amah min in tu tiang um ko. Kawlram ah vawlei cung hmun zik Kawlkaih school timi cu amah nih a derhmi an si. Pathian a pek lengmang a pek lengmang amah caah chiahmi nang Pathian a pekmi tam deuh. An ti lawng an khual an tlawng kan hnu le ka chim cang kha. An ti lawng ah ti a lut cu amah i tinbaw captain pa khuaruahhar tuk cang i ti awk hngalh ti lo caah an boss pa Kawlkaih cu phone a hei chawnh lang hlat ah um. Thla a cam a thlacamnak cu a si. Bawipa khi tilawng a hmu tu khi nangmah na si ko. Tha tein a chung ummi thil khi zoh ti Pathian kha ti ngam cu. Keimah thil nakin nangmah thil a tam deuh khi ti. A fawinak ka chim sen kha ti lawng i a va zawrh lai mi ah khan keimah ca kaa chia lai timi nakin Bawipa a pek cangmi kha tam deuh. Khuaruahhar a simi cu ti a pit bak ti si. A dih tikah tinbaw captain ban a va check tikah cun nga pakhat nga ngan nawn pakhat nih khan tinbaw a zuhnak kha a va i tenh bak i ti pit ko an ti cu aw. It's miracle, right? Salama. Cucaah tuchun ah hin kan Khrihfabu zong hi cu bantuk cu si usih ti hi ka duh ngaingaimi a si. Luka thawngṭha dal ruk caang 30 le caang riat ah midang kha mi thil va ṭhen hna timi hi keimah nih cun pe ti tu khin si give and it will be given to you. Pe law nangmah zong pek na si ve lai ti khi si ko. Mi va ṭhen hna ti zong ka ṭha ve ko nain a biafang ning cun liam thluahmah nan i chap chungin nan zawi khawh leng tiangin aan thlet hnawh hna lai. Midang ca i nan hmanmi tahnak kha, midang na pekmi tahnak kha, the measure you use, you give, it will be measured back to you. Nangmah ca zongah thah si ve lai. Khual ka tlawnnak te ka u ka nau ka chungkhat bia ka cah tawnmi hna cu Johan cakuat pathumnak dal khat caang linak a si. Ka fale biatak chungah khuan sa ti thawng hen a ka lawmhter deuh tu zeihmanh um lo. Nan inn nan lo ruangah hin kaa lawm bik lo. Pathian biatak chungah nan um ti kaa lawmhnak bik a si. Nan umnak nan Khrihfabu ah hin a tam bikmi Pathian sia pek i zuam u. Pathian ca tam bik thazaang chuah i zuam u. Thluachuahnak ngan bik nan co ve lai ti hi ka ti zungzal mi hna a si. Cucu Pathian nih a kan kamhmi si. Ziah kan zumh ko lo. Jesuh cu hrokhrol chim maw? Rikore nih mah kong ah chimmi ka duh ngaimi cu ziah Pathian nih kan khamh ti kan i lawm tiah kan ti i peu kan pek lai timi kan zumh fawn ṭung lo maw cucu aa pehtlai maw? A kan khamhnak zuk fawn ṭung peu kan pek ṭhan ti zumh fawn ṭung lo cu a hmaan ṭung lo Rikore nih ti a hmaan taktak cu kan zumh lo cu Jesuh lih bia na chim ti nak khi a si. Cucaah Pathian thluachuahnak kan timi cu tinung bantuk pi khin a luang ko. Kan chungkhar cio ti pep tin kan luhter a hau. Kan tipep a hmet si ahcun hme tin a lut ve lai i kan tipep a ngan si ahcun ngan tin lut ve ko lai. Ka dawtmi hna sinah cucu ka chim. Keimah zong kaa zuam cuahmah mi a si. A donghnak bik ah tawi tein a si kun ahcun cu kan pek ruang ahcun zei benefit dah kan hmuh lai? Company rian nan ṭuan tikah nan duh ngai cu benefit te a si cu mu. Vacation maw, 401k maw dangdang maw company an kan pek hna zei benefit dah kan pek lai? Pakhatnak ah Thanksgiving improve brain, physical and mental health. Peknak nin khuaruahhar a simi cu study ṭha tein tuah tikah ka phisin ka vei kho ti lai lo tam tuk. Thluak ngandamnak, taksa lei ngandamnak, thinlung lei ngandamnak a pek ti si. Pathian sin lawmhnak tam deuhdeuh a chim khomi, Pathian a lawmh kho deuhdeuh mi hi an thluak zong a dam, an thinlung zong a dam, an thazaang zong a dam ti. Keimah na ka ṭhawn ngaimi si kho men cu. Thanksgiving or gratitude creates happiness. It makes sleep better, reduce toxic emotion. Tha te Pathian sulawmnak a chim khomi hi an i lawm i cu lawmhnak nih cun lawm tein ihter hna i thinlung lawmh lonak le hngelh kho a tuahmi thil vialte kha a hrawhpiak dih hna. Vawlei cungah Dr. Gottman nih family thongthum hrawng study a tuah. Khrihfa innchungkhar, aa lawmmi innchungkhar, Pathian sin lawmhnak bia a chimmi chungkhar, nu le va aa dawmi chungkhar hi motor accident zong tam tlawm deuh an tong. An nun khua zong a sau deuh, an fale zong ca an thiam deuh, anmah hrimhrim hi a ngandammi chungkhar an si. Lawmhnak nih a chuahtermi lawngte an si. Cu lawng si loin Thanksgiving opens door to blessing and opportunity. Thluachuahnak vialte zong kha lam on. It's also improve relationship. Pehtlaihnak zong kha kha nih khan a ṭhawnter. Lawmhnak chimnak nih pehtlaihnak a ṭhawnter. Kan hnulei ca pakhat ka relmi cu vawlei cungah kumkhua sau bik an um ko nain an nuva bak in kumkhua sau bik in pahnih cu pakhat cu kumzal kum thum a nung i pakhat cu kumzal kum ka kum nga a nung an nuva an mu kumzal kum thum kum kumzal kum nga an interview an tuah hna. Zei nih dah thin nan chan a sauter, zei ruang ah dah si tiah an hal hna tikah kan nuva pehtlaihnak hi a ṭha tuk. Zeicahtiah kanmah an kan i pehtlai lo, Pathian dawtnak chungin kan i pehtlai. Cu tikah hmaichiatnak, lung theih lonak vialte zong kha dawtnak in kan tei dih. Relationship Jesuh Khrih pehtlaihnak chung kan kei tikah kan i nuam. Pathian sin lawmhnak chimnak cu vialte cu a kan pek. A donghnak bik ah Bible ca rel ka duhmi tuchun ah tam deuh chim ka duhmi cu Deuteronomy dal kudel riat cang khat in cang 30 le cang riat tiang a si nain a tam tuk caah, sorry, cang 60 le cang riat tiang a si nain a tam tuk caah ka duhnak tete ka vun pick up phenh lai. Sermon nak caan ka ngei ti lai lo. Deuteronomy dal kudel riat cang khat in cang li tiang an zeitin dah ti? Bawipa na Pathian aw kha na ngaih i nihin ah kaan pekmi nawlbia vialte ṭha tein na tuah hna ahcun vawleicung miphun vialte hna cung piak hin Bawipa nan Pathian nih aan chiah hna lai. Cun Bawipa nan Pathian aw kha nan ngaih ahcun hi thluachuahnak vialte nan cungah a phan lai i an zulh hna lai. Thluachuahnak nih nan chungkhar an zulh hna lai. Nan khua chungah thluachuah nan hmu lai i lo chungah thluachuah nan hmu lai. Nan pum theitlai, nan vawlei theitlai, nan steel theitlai, nan cawkarhnak, nan tu pum zamnak cu thluachuah pek nan si lai. Cucu Pathian promise a si. Pathian nih a promise mi hna a si. Cang 12 nak ah ngai rih hmanh usih. Nan ram ruah cu amah caan tiah surter awk le nan kut rian ṭuanmi cu thluachuahnak pek awkah Bawipa nih a ro khonnak hmun ṭha van hna cu an hun piak hna lai. Ro khonnak lakah ṭha bik hmunhma cu khoika dah si kan tiah cun khika van khi si. Cu van chung Pathian nih thluachuahnak cu an on piak hna lai. Miphun tampi cu nan coih hna lai, sihmanhsehlaw ahohmanh nih ahohmanh nan cawi hna lai lo. Coihtu nan si lai i cawimi a cawimi nan si lai lo. Sihmanhsehlaw negative lei kap in cang hlei nganak a chim. Sihmanhsehlaw nihin ah kaan pekmi hna phungbia le nawlbia vialte kha fel tein ulh awkah Bawipa nan Pathian bia cu zei rel lo in nan um ahcun hi chiatnak vialte nan cung an zulh hna lai ti a tam tuk. Ka vun rel dih hmanh lai. Cang 20 le cang hnihnak, Bawipa nih ngornak, taklinhnak, phinnak, niritnak a ti mi hi Mirang holh ka rel zongah ka fiang ve lo mah zawtnak hi sibawi te nen theng ma thelo bik. Niritnak ni khi ni ung chuah le cang khin ri te nuam lo i lu fah khi ko lai cu tau lu khet phun ka si hnga hngal hlah. Rocarnak, thutnak le buarnak in an hrem hna lai. Nan rawh hlan tiang cu nih cun an dawi hna lai. Ka ṭih tuk. Cang 30, nupi nan ham lai i midang nih an ihpi hna lai. Inn nan sak lai i nan umnak lai lo. Kan inn kan rian cawh mi hi um lo khawh a si tinak a si maw? Cang 30 le cang hnihnak, nan fapa hna le nan fanu hna cu miphun dang ka pe kha pek an si lai. Chun nitlak in anmah ngaih ah nan mit hram fak in khua nan cuan lai. Sihmanhsehlaw zeihmanh nan tuah kho ṭung lai lo. Hi kan fanu kan fapa hna hi miphun dang hna, Pathian bia lomi hna, zei rel lomi hna va pek i chawnh len zongah tlaih duh lo, zei rel lo khi chim duhmi si ko lai cu. cang sawm le cang si cang sawm le cang riat zeizong vialte nan ngeih teng tung zong i Bawipa nan Pathian cu lunglawmhnak le thanuamnak he a rian nan ṭuan lo caah zeizong te nan ngeih teng tung zong i teng tung ti hman ka uar ngai. Bawipa nan Pathian cu lunglawmhnak thanuamnak a rian nan ṭuan lo caah herhbau cukmak in miphun dang tu kha nan rianh hna lai. A tanglei ten ka vun ti lai. Daihnak nan hmu lai lo, depression nan ngah lai. Lungretheihnak le mithram dernak le hnamei donghnak an pek hna lai, trauma nan ngah lai. Thih nun hril lo nan um lai, chunzan in therphang in nan um lai i nan nunnak ca hnangam ti um ti lai lo. Ni ah tampi nih mah cucu kan ton cang. Aho nih dah an ton? Pathian sinah aa lawm kho lomi hna nih an ton. Sihmanhsehlaw Pathian thluachuahnak a comi hna tampi an um. American ṭhatnak khat cukmah aa lakmi hna an um. Aho dah an si? Bawipa sinah aa lawm khomi, Bawipa sinah nun a pemi an si. Cucaah donghnak bik ah u le nau hna, Bawipa sinah i lawm ko sih. Psalm number 106 cang 12 ah keimah le ka chungkhar zong kan chungkhar Bible cang tiah ka ti bantukin Bawipa ka cung i hi tluk na ṭhatnak vialte ruangah hin zeidah kan pek khawh lai? How shall I render to the Lord for all his goodness to me? I'll pay my vows to the Lord in the presence of all his blessing. Bawipa cu kan pek lai tiah ka dawt i bia ka kammi vialte kha Bawipa cu ka pek dih lai. Bawipa cu ka cung a ṭhat caah a ti. Bawipa a ṭha a ṭha thluachuah ka pek ti lawng ah za lo dakaw. Rick Warren nih a chimmi bia pakhat te cu God gave me a gift not for me but for you. God gave you a gift not for you but for me. Ka uar tuk cu. Pathian nih laksawng tampi a ka pek. Keimah caah si lo, nangmah caah keimah kha laksawng a ka pek. Nak zong Pathian nih laksawng tampi an pek, nangmah caah an pe lo, keimah caah ka pek. Cucu Pathian thluachuah a hmu khotu hna i an nunnak a si. Mirum pa sinah voikhat cu lothlo pa te rawl a va hrawng mirum pa nih rawl a kawh i mirum pa innchungkhar i va luh cu a ther a phang pah. Rawl kan vun ei lai an ti ah khan kha lothlo pa te cu thla a cam. Thla kan cam lai ti zei thlacam a ti mirum pa nih cun Pathian si lawmhnak bia kan chim lai ti. Ah hi bantuk lawmhnak bia chimmi hna cu khet nih a tlik tak cangmi khet a hmih lomi a hrutmi an si. Ah a si tak ee. Sinain kei cu ka cam ko lai ti a cam. Zeitin ah Pathian cu na hei lawmh ve khoi na hmuh bal ṭung lo. Na ruahnak hi dok khi hlan lio khi a si cang cu. Ah mirum pa takah kei ka dum zong ah hin lawmhnak a chim bal lomi um ve a ti. Mah hna cu advent mi cathiam mi khua hmu khomi an si bak lai a ti. Hodah an si a ti. Ka zuatmi ka vok pawl. Ka vok cu rawl ka pek zungzal hna nak ni tiang lawmhnak an chim bal lo. Lawmhnak a chim lam cu vok an si. Ni ah hin Pathian bochan hi u le nau hna khet noh cia a si lo dakaw biatak a si. Pathian sin lawmhnak a chim hi biatak a si. Na chim khawh lo ahcun vok hrawnghrang kan si bia si men ko lai. Bawipa dawtnak hi ruat ṭhan hna usih thiang kan theih bantukin Bawipa na kan dawtnak ruang Bawipa sinah lawmhnak chim hna usih. Kan thinlung in Pathian biaknak in Pathian lawmhnak bia chim hna usih. Kan ngaihchia kan chawva Bawipa na kan pekmi te hi aa zuk lei lawng ka hmu hlah usih. Bawipa sin lunglawm ten thlacamnak he pe hna usih. Bawipa sin a rami thluachuahnak nih kan nunnak a huhphenh lai. Hakkauh duh fa an thluachuah rel cawk lo kan ngei tungmang ko nain hakkauh duh fa i Bawipa sin lawmhnak kan chim lo si ahcun atu kan chimmi zawtnak fahnak ṭhatlonak fun fapa vialte ca ṭihnung vialte kha kan chungkhar chungah a tlung sual lai dakaw. Bawipa nih kan dihlak chuahnak kan pek piak ko seh.